Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya tarík 12 mac 2024. Aziya aññí bicí zoruri kissú hotá loi házir óiyi, aññí Hécem Raháman. Ze hotágan néki uggúa Ruáingar nius cenel, ze nius cenel néki fura Ruáinga koumoré aij foijjonto dóngco gorí gorí aiyér, dhoilla bodhoilla nius ókkol félai félai koumoré zasé ocántir mazé félai diyé, kissú nius loiyóre aññí házir óiyi. Aññí uggúa fura koumor muúntu uggúa niusoré aññí muúntu ainní, ze íbar nam óilde Rohingya Reality TV. Ruáingar íbar maáni hoitó saádde Ruáingar sóiyi TV, maáni Ruáingar sóiyi hákikotoré tulíbo de uggúa midiya, eén hoiyé zasé, e cenel híbar nam leikké. Híbar torfóttun óiya nóiya Ruáingar átiyar dóijjé dháik ókkolor uore óiya nóiya bodnami ókkol goijjé. Hás gorí Rohingya Solidarity Organization, RSO re target gorí zasé, e reality nius hoódde, TV hoódde híbaye zasé banauthi misá becá bicí rong espich ókkol diyé fura Ruáinga koumor muúntu. E espich iín zasé Ruáinga koume ziíne sóiyi hákikot zane, ziín Ruáinga koumor murubbi elómdar ókkolé e hotá iínoré honó hálotor mazé mani noloibóu. Kissú kissú midiya thiañ loi besa za. Añárar Ruáinga kissú midiya dec bidecór mazé Malaysia, héndilla dhoilla bodhoilla third country zai zai zasé, honó ham horos nofailé tará zasé, tará nius cenel ókkol kúli kúli zasé, Ruáingar name, Ruáingar bodname zasé, ducmoni hásil goríbolla zasé, tará thiañ foicá loi besa kina za. Toóu hás gorí Rohingya Reality News TV cenel torfóttu ziín propaganda RSO r against hotá ókkol hoiyé, hotá iín zasé ekdóm misá hotá. Tará hoiyé dé ki Ruáinga koumottú dhañthi goijjé, fólana goijjé, gunda hoiyé. Iín zasé Ruáinga koume mani noloibóu. Honó hálotor mazé RSO ye maincóttu mondhúr mazé miliyon miliyon thiañ loiyé eén hoiyé zasé midiya íbattú boyan goijjé. Yían misá hotá. Yían honó hálotor mazé RSO ye Ruáinga koumottún honó hálotor mazé thiañ foicá noloó. Onorá ziín Ruáingar murubbi elómdar ókkol asó, onorá mondhúr sóiyi hákikot zane dé, mondhúr uggúa gom maincóttun onorá fusár goríba dé, RSO ye mondhúttun maincóttu miliyon miliyon thiañ loiyé hoódde yían zasé onorá maincór muzubani fúni faribá. Aijja thiañ loi besa zaiyóre zasé Ruáingar átiyar dóijjé dháiyor against hotá hoódde, iín Ruáinga koume honó hálotor mazé maf nodibóu. Iínor ekdin bisar goríbou. Allah bicí duró no, Allah bicí hañsé. Iínor koumoré dúha gólai di, koumoré hímmot báñgi doiya, iín aziya duniya yíanor mazé hodin basi tákibou. Hámaka Allaye iínor ekdin bisar goríbou buli fura koume acá gorír. Toi aññí Rohingya News TV, Reality TV cenel híbar admin ore aññí kessú hoitó saiyum. Tuñí sóiyi midiya óile, tuñí dóri uggúa Ruáingar bútore uggúa sóiyi midiya, midiyar maáni tuñí zano né? Midiya hoóde íba hondilla? Tuñí mondhúr mazé RSO ye dhañthi goijjé, fáñthi goijjé, thiañ loiyé hoódde, iín tuáñttú híyanor ekkán vidiyo froman asé né? Tuñí midiya, tuáñr tim táa foribó, Mongdur mazé tuáñr especial tim bañdí diyóre zasé, hóbor yíanoré zasé, sóiyiré zasé, dahái maincór muzubani, maincór gowá loi, maincór hotá loi, Mondhú zai, Mondhú cóororé vidiyo tulí zasé, yíanoré zasé, koumor muúntu tulí dóri faribí dé. Tui yala maincór fúinna hotá loi, maincór boddali goijjé hotá loi, thiañ loiyóre besa zaiyóre fúdun hotá hoiyódde. Hotá iín koume biccác zaibo néki? Midiya hoóde haré? Ze néki laráir moidanot zaiyóre vidiyo gorí, larái basa ókkolottún intarviu gorí zasé fura koumor muúntu daháibo, ibáre hoóde midiya. Fúinna hotá loi omok giyé boijjé, bole, fólana bole, bole, bole hoiyóre zasé fura koumoré dóngco gorí dili. Hé? 2017 mazé dec kobza gorí félaiyé, gañthi kobza gorí félaiyé, bole hoi hoi Ruáinga koumoré aziya kemor mazé rifúzir dukkór zindigi gorá for. E tuáñra endilla goddar kissú nius cenel, thiañ hóra tabbe midiyar zoriya, dalal ókkolor zoriya. Aññí Ruáinga koumoré yían hoitó saiyum, añárar bútore kissú dec bidecór mazé midiya kúala de, tará midiyar uttor doin tará nozané. Hóbor kanoré keéngorí hóbor de, hóbororé hondilla gorí hóbor hoóde híin zasé tará nozané. Taráttu midiya gorí fare dé héddur elómdar noó, taráttu elóm nái. Tará be-elómi maincé midiya gorí farer hoódde, óiya noóiya hotá hoódde, yían honó hálotor mazé mani noloibóu. Toóu midiya hoóde híbattún bicí espart uggúa elómdar 10 zone gone dé endila óforibóu. Yá ziín dec bidecór mazé hóbor hoór, fólana buli hoór, dosana buli hoór, Arkan midiya, fólana midiya, Ruáinga riyaliti midiya, iín nam, namoré zasé boddoro boddoro, maáni uggúa dhoóñr midiyar nang gorí namoré di diyóre zasé, fura koumoré aziya sók bandi, zalem, Belomi midiya iíne zasé Ruáingga koumoré beca beci sócal midiyar mazé nuksan ókkol gorér. Tarár hotár zoriya Ruáingga koum beci ocántit ar ferecanit. Tará aró dhoilla dhoilla hóbor ókkol bair goijjé dé. Yíanttún 29 taríkka Rohingya Civil Rights Organizationor fos moijjé hoi, mari félaiyé hoi, háit zonoré maijjé yián hoiyóre zasé, tará añárar kissú Ruáingga midiya iíne zasé foilaiyé. Foilaiyé kiyólla? Ruáingga koumor goddari de. Yián zasé ekdóm misá hotá, Ruáingga koumor hímmot báñgibálla, Ruáinggar nojuwan ókkolor hímmotoré komzur goríbálla bóli háit zon mara háiye hoiyóre zasé sócal midiyar mazé propaganda ókkol gorédde. Hás gorí Rohingya Civil Rights Organizationoré zasé target gorí zasé hotá iín hoódde. Onottú yián buzá foribó, ítarar fisottún át asé. Át honnán thiañ loiyóre besa zadde midiya iíne. Yián onottú yián mone gorá foribó. Tará háit zon mora giyé dé, tará híin deikké néki? Háit zon mora giyé hoódde híinor vidiyo asé néki? Ene noóiya fúinna hotá ekkán loiyóre zasé, noóiya hotá propaganda goríyóre zasé, Ruáingga koumoré konfiusot félai diyé zasé, komzur goríbolla, Ruáinggar átiyar duzur dhaáik ókkoloré komzur goríbolla bóli zasé, thiañ hái, iín zasé Mogor dalal ókkol, iín midiya bekkún. Aññí laásottú hotá yián hoiyúm, Rohingya Reality Media TV channel, ibára kissú hotá hoi zaiyum. Tuñí sóiyi midiya óile tuñí sóiyi gán tulí dóro. Ar tuáñttún midiyar elóm léla no tákile midiyar elómoré tuñí léla goró, cúndor gorí fonnáre foriyóre zasé, tuñí midiya keéngorí gorá foré hoódde, fura koumor muúntu keéngorí hotá hóbor hoódde, híanoré cíkiyóre boyan diba bóli acá gorír. Fúinna hotá loi, thiañ foicá loi besa kina óiyore zasé koumoré dúha gólai di, koumoré konfiusot félai di komzur banaibálla kucíc no goijjó. Duniyattú basi failleyó Allar hañsóttu tuáñra basi no faribá. Tuáñra gom ói zogói, tuáñra húciyar ói zogói. Tuáñra duniya yián mazé hodin basi tákiba? Edin no bekkúnottu mori zagói foribó. Onorá yián mone raikkó, ekdin bekkúnor bisar óibo. Hone ki goijjé, hone ki no goré, bekkúnottún usol tokkar hái kurt adalotor mazé onoráttun, onorár koume, fura koume onorár fáñci saibó. Onorá gom ói zogói, aijjó asé thaim. Incálla ekdin óibo tuáñrár bisar, tuáñráre aññí bicí kissú hotá, aññí rong espíc loi tuáñráre aññí hotá no hoói, aññí buzáibolla kucíc goijjí. Tuáñra ziín óiya no, iín aró suru ekis dhoilla boçilla háiye, aró suru, fólana gorér, iín gorér hoódde hotá iín zasé, misá hotá iín bondó goró. Tuáñra átiyar dóijjere dhái híbaré ekká target gorór. Ekká tuáñra target no gorór. Kiyá? Tuáñrar fisé át asé. Thiañr át. Thiañ loi tuáñra besa kina zodde híyan fura koume buzí faijjé. Añár hotá eddúror mazé aññí fura diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.